Росавиация рабочай бөлөҕө Саха сиригэр үлэтин таһаарыылаахтык түмүктээтэ. Республика президенэ Егор Борисов салгын транспоргар федеральнай агентство баһылыга Александр Нерадьканы кытта бэҕэһээ көрсүбүтэ. Манна федеральнай салайааччы правительство бөлөҕүн кытта Дьокуускайга үлэтин, саҥа тутулла турар эбийиэккэ сырыыларын сырдаттылар. Александр Нерадько үлэтин сүнньүнэн сири бас билиигэ боппуруостарынан гражданскай аэропорттар дьаһалтатын итиэннэ Дьокуускай аэропорт аһаҕас уопсастыбаны кытта көрүстэ. Онон Дьокуускайдааҕы порт тутуутун сөргүтэн уларытарга быраап нуормата чопчуланна. Итиэннэ Росавиация салайааччыта саҥа тутулла турар салгынынан айаҥҥа улахан киин эбийиэгин көрдө. Санатан эттэххэ, дойду үрдүнэн маннык улахан 13 киин үлэлиир буолуоҕа. Саха сиринээҕи тэрилтэ тутуута республикатааҕы хаһаанаттан үбүлэнэр уонна былаанынан 2015 сылга үлэҕэ киириэхтээх. Маны таһынан регион авиациятыгар сөргүтүү үлэтэ барыаҕа. Уһук Илин уонна Байкал регионнарын 2018 сылга диэри сайдыыта федеральнай программанан Саха сирин аэропортарын сөргүтүүгэ 30 миллиард солкуобайдаах үп көрүллүөҕэ. Онтон авиационно-техническое училище үлэтин ырытыыга Егор Борисов үөрэх кыһата Дальнай Востокка биир бастыҥынан буолар кэскиллээҕин эттэ. Маныаха Александр Нерадько училище өрөмүөнүгэр саҥа уопсай тутуутугар үбүнэн көмө көрүллүө диэн эрэннэрдэ. Байыаннай бөһүөлэккэ тахсыбыт саахалы чөлүгэр түһэриигэ эбии күүс тиийдэ. Ол курдук Уһук Илин регионнааҕы ыксаллаах быһыы-майгы киинин салайааччыта Роман Чурсин уонна Саха сиринээҕи управление салайааччыта Александр Гаркун суһал үлэлиир бөлөҕүнэн балаһыанньаны билсэн Еловскай станциятыгар көмөҕө тиийдилэр. Уустук туруктаах үһүс тикси бөһүөлэгэр биһиги корреспондент Алексей Семенов эмиэ сырытта. Радиаторы горячие. Горячие, да? Да. Можете потрогать, убедиться. Сылаас дьиэҕэ киирбитин истэн Мира Гладышева кыыһа сиэнинээн күн бүгүн көһөн кэлээри сылдьалларын үөрэ кэпсиир. Онон куһаҕан эмиэ үчүгэйдээҕин билинэр. Ол эрэн хаһаайка өр кэмҥэ олорбут тоҥмут квартиратын суохтуур. Кураанах дьиэтигэр ытын харабыллата хаалларбыт. Значит, один переезд равен двум пожарам. Поэтому это очень тяжело. В данный момент мы переселили 20 семей, но пока что мы ни от кого никаких нарицаний не слышали. Неловскайдааҕы ситимҥэ саахал тахсыаҕыттан хам томмут икки уопсай дьиэҕэ билигин даҕаны сорох квартираларга дьон олохсуйар. Уот күһүнэн хосторун сылыта олоро хаһаайыттар квартираларын быраҕар санаалара суох. Воду возят нормально очень. Проживем до лета протянем. Бу кэмҥэ таһырдьа чордонтон тахса кыраадыс тымныыга икки биригээдэ саҥа ититэр ситим тардан саҕалаатылар. 39 туонна кэриҥэ турбаны самолетунан быый 19 күнүгэр аҕалбыттара. Бу тоҥмут дьиэлэри хайыбыт барытын барытын трассатын тардабыт, онно дальше онно чөттен распоряд бар, онуоха диэри барабыт. Так где-то 400-500 метра бар булуқта. Онтон сүрүн күүс Неловскай хомоҕо ууруллар. Тыанча кууптаах емкостарга уу быраҕар сэттэ аҥаар биэрэстэлээх ситимҥэ саахал тахсыбыт сирдэринэн паарынан сылытыы турбаларга бүрүөһэн үлэтэ ыытыллар. Билигин сүрүннээн бу сэттэ аҥаар биэрэстэ усталаах турбаларга маннык улахан муус туран хаалбыт сирдэрин байыаннайдар, олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба үлэһиттэрин уонна быыһыыр этэрээт сулууспатын көмөтүнэн көйөннөр турбалары муустан босхолуу сылдьаллар. Онтон билигин бу турбаларга сэттэ кран туруорахтара уонна кыралаан биирдии түһүмэҕинэн итиини ыытан барыахтара. Манна икки сүлэлээнэ. Батарея утеплигин ылбыт. Батареялар картан таарабыт. Бүгүн он буолан кэллибит. Уру хетте мулайдаш. Харазы хетте километр, харазы паккара манныка поочередно 500 метр бола бола. Бар уу хаалбыта буолар, муус хаалбыта буолар диэн онон Хэрэхэтийэн инник отпускной клапаннар турартан барар курдук ыытар былааннаахпыт. Күҥҥэ түөртүү рейс оҥорор аҕыс бодобуос массыына Тиксии бөһүөлэгиттэн уу хачайдаан емкостарга быраҕан котельнай үлэтин саҕалаата. Билиҥҥи туругунан 25 нүөмэрдээх котельнайга икки тоҥон турар дьиэни холбооһун үлэтэ ыытыллар. Күҥҥэ түөрт рейси нэһиилэттэн успейдаан таһабыт. Онно түүҥҥү смена эмиэ эмиэ түөрт рейс оҥорор. Онто түс туһунан котельнайга кутабыт арааһына. Күрбэбэс котельнайга теплопунт аҕалан туруоруллан, ол теплопунтан трасса, магистральная трасса тардаһадьаллар. Иһинээҕи алларааҥҥы обводка эргитии бүттэ, хэвлиэн квартираларга киллэртээн эрэллэр. Маны сэргэ Уһук Илин регионтан кэлбит суһал бөлөхтөн икки психолог 13 квартираҕа сылдьан дьону кытта кэпсэттэ, көмөлөстө. Ону таһынан 10 быыһыыр сулууспа үлэһиттэрэ нэдиэлэ кэриҥэ Неловскай ситими сылытыыга илии-атах буолуохтара. Былаан быһыытынан аны 5 күнүнэн үлэ түмүктэниэхтээх. Алексей Семенов, Саха телевидениетэ, үһүс тикси. Ил Түмэҥҥэ республика президена киллэрбит общественнай хонтуруол туһунан сокуон барылын төгүрүк остуолга дьүүллэстилэр. Кэпсэтиини парламент государственнай тутулга уонна сокуону таһаарыыга сис кэмитиэтин председателэ Алексей Еремеев салайда. Бу сокуон күүһүгэр киирдэҕинэ, норуот туруорсуута түргэнник олоххо киириитигэр төрүөт буолар диэн мунньах кыттыылаахтара бэлиэтээтилэр. Маны тэҥэ кыра да нэһилиэктэргэ түөлбэлэр хамсааһыннарын үлэлэтиэххэ сөбүн, улуус, республика таһымыгар общественнай түмсүүлэр көрсүһүүлэрин тэрийэр туһалааҕын ыйдылар. Биһиги президеммит киллэрбит сокуонун проега көрүллэр, общественный контроль диэн ааттанар. Бу сокуон биһиги санаабытыгар норуот бастайааннай норуот былааһын олоххо киллэрэр уонна туһанар, бэйэтэ быыбардаабыт дьоннорун кытары кинилэр эбээһинэстэрин эрэннэриилэрин ыйытар, хайдах үлэлииллэрин хонтуруоллуур сүрүн инструмена, механизма буолар диэн. Бүгүн тыа хаһайыстыбатын министиэристибэтэ улуус туһааннаах салайааччыларын кытта сүөһү сылгы кыстыгын уонна сааскы ыһыыга бэлэмнэнии туһунан селекторнай мунньаҕы ыытта. Быйылгы кыстыкка республика үрдүнэн 215 тыһыынча ынах сүөһү итиэннэ 170 тыһыынчаттан тахса сыспай сиэллээх баара биллэр. Маныаха мунньахха иһитиннэрбиттэринэн, бүгүҥҥү күҥҥэ 261 тыһыынча тонна от кыстыгы туоруурга ордон турар. Сүөһү сылгы ахсаанын энчирэппэт туһуттан улахан болҕомто оту тиэйии-таһыы үлэтигэр ууруллан, Нэһилиэктэн нэһилиэккэ хардарыта 14 тыһыынчаттан тахса тонна от таһыллынна. Оттон улахан уйуктаах техникаларга өрүһүнэн сырыы тардыллан улуустарга тиэйии былаана билиҥҥитэ 39 бырыһыана туолбут. Маны таһынан, мунньахха сүөһү эбии аһылыга эрдэттэн тиэрдиллэн, быйылгы кыстык эриэ-дэхси ааһан иһэрин бэлиэтээтилэр. Бүгүн күнүс Үрүҥ Хайа бөһүөлэгэр ньиэп тиэниллиилээх маҥнайгы массыыналар кэллилэр. Уматыгы тута Абый киинин олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын тэрилтэтигэр тиксэрдилэр. Санатар буоллахха, тохсунньу тохсус күнүгэр убаҕас оттуктаах бастакы массыыналар Абый улууһун Сыаганнаах бөһүөлэгэр тиийбиттэрэ. Бүгүн кэлбит икки массыына 22 тонна ньиэби аҕалла, балартан арыы хаалан өссө икки массыына айаннаан иһэрэ биллэр. Итиэннэ Депутатскайтан чох тиэммит үс массыына хоҥунна. Суоппардар иһитиннэрбиттэринэн, суол үчүгэй туруктаах, Депутатскайтан айаҥҥа 110 уонна 125 километрдэргэ кыра таан баарын суол хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ тута оҥорбуттар. Кыһыҥҥы Индигиискэй бөлөх оройуоннарга кыһыҥҥы уол туругун билсээһин, ол кыһалҕаларын туоратааһын уонна бу маҥнайгы кэлэр массыыналар хайдах кэлэн сүөккэнэллэрин, кинилэргэ төһө условия тэриллибитин ону бэрэбиэркэлиибит уонна единый диспетчерскэй сулууспалар үлэлэрин сүрүннүүр уонна сүбэлиир сыалтан бу Белай гора бөһүлээгэр кэлэн турабыт. Улуустарга үөрэхтээх медиктэр тиийбэттэр. Бүгүн мединститут выпускниктарыгар үлэ дьаарбаҥката буолла. Көрсүһүүгэ республика бары улуустарыттан киин балыыһа кылаабынай быраастара кэлэн кыттыыны ыллылар. Саамай элбэх сүүстэн тахса медик Нюрнгритааҕы балыыһаҕа ирдэнэр. Дьаарбаҥкаҕа биһиги корреспондеммыт Нюргуяна Егорова үлэлээтэ. Медицина институтун сыллата 200 киһи бүтэрэр буоллаҕына, бу күҥҥэ республика араас муннуктарыгар 405 быраас ирдэнэр. Интернатура по терапии бүтэрэн эрэбин. Онно буллана предварительный договордаахпын Хаҥалас улууһун кытта. Оҕолоохпун. Ол иһин бөһүөлэк хайдаҕын көрөбүн. Условия для проживания обязательно должна быть благоустроенная квартира. Холобур, олус элбэх врач туохха Нерюнгрига тиийбэт, 110 врач наада онно. Ону таһынан 5-16 врач Мирнэйгэ наада. Хотугу оройуоннарга, конечно, ахсаанынан аҕыйах врач наада. Онон кинилэргэ эмиэ потребность билигин даҕаны улахан. Балыыһаларга ордук тустаах хайысха быраастара, анестезиологтар, акушердар, психиатрдар, эндокринологтар наадалар. Быйылгы дьылга «Земская доктор» программа үлэлиирэ үлэлээбэтэ бу сыл икки саҥарыгар чопчу биллиэҕэ диэн министр маҥнайгы солбуйааччыта Олег Припузов иһитиннэрдэ. Маны сэргэ улууска контрагынан үлэлии барбыттар биир хостоох дьиэ ылыытыгар 5% чэпчэтиигэ тиксиэхтэрин сөп. Үүммүт сылга Арктика сыла биллэриллэн, сүрүн болҕомто хоту улуустарга ууруллуо диэн эттэ. Земскэй докторынан баратаабыкки табыллар буоллаҕына. Онтон хамай олорор условия булай. Уонна бэйэм Айҕа сыһынаах буолан айҕата үчүгэй көрбүккэ бултаах-алтаах эргэ. Бүгүҥҥү көрсүһүүгэ кылаабынай быраастар ханнык специалистарга ордук наадыйалларын, условияларын, улуустарын туһунан билиһиннэрдилэр. Орто Халыма хоту сиригэр биир улахан улууһунан биллэр. Тоҕус нэһилиэктээх. Бу күҥҥэ манна үс учаастактааҕы быраас, нарколог, эндокринолог, психиатр миэстэлэрэ аһаҕас тураллар. Дьэ уһуннук үлэлээбит врач, уопуттаах врач диэн көрдөрө сатааһын диэн буолааччы дии. Билигин буоллаҕына наоборот эдэр оҕолор билиилэрэ-көрүүлэрэ, кинилэр түргэнник толкуйдара, холобур быһаҥы бүтэрбит оҕо билиитэ суох диэн киһи этэр туга суох. Бэйэбит институппут үчүгэй кадрдары бэлэмнээн биэрдэ мин бэйэм сыаналаах дьиэм. Бу курдук быйылгы дьылга 121 выпускник үрүҥ халааттаах аанньал буоларын туоһулуур диплом тутан туһааннаах сиригэр нэһилиэнньэ доруобуйатын туһугар үлэлии-хамсыы барыаҕа. Нюргана Егорова, Андрей Рукавишников, Саха телевидениета, Дьокуускай. Саха сирин оҕолоро Сочитааҕы Олимпиадаҕа, ол курдук республика талааннаах ырыаһыт оҕолоро холбоһуктаах улахан хор састаабыгар киирдилэр. Бүтүн дойдуттан сүүмэрдэммит биир тыһыынча оҕолоох хорт Фиш стадиоҥҥа буолар Сочитааҕы кыһыҥҥы Олимпиада үөрүүлээх сабыллыытын биир сонун сүрээнинэн буолуоҕа. Дирижеру үчүгдүк сэргээн истэн, көрөн болҕомтолоох буолуохха наада эбит. Упражнение. Уһуйааччы хас биирдии тылын сыыс түһэрбэккэ болҕойон истэр оҕолор Санкт-Петербурга ис-истэриттэн үлүһүйэн астынан дьарыктаммыттар. Сөп даҕаны, аар-саарга аатырар Мариинскай театрга улахан да артыыс кыттара тарбахха баттанар. Ону ааһан өссө бэлэмнэнэ сырыттахтарына, дойду президенэ Владимир Путин тус бэйэтинэн кэлэн ыалдьыттаан, чахчыта да хас да бүк долгуйуу этэ. Сначала его не узнали, а потом чувство восторженности, то, что ты увидел самого президента России. Сочи Олимпиадатын үөрүүлээх сабыллыытыгар кыттар холбоһуктаах улахан хуорга тыһыынча оҕо ыллам ырыаны дьиэрэччи тардыахтаах. Ол иһигэр Саха сириттэн чуор куоластаах уон оҕо бүтүн аан дойду күүтэр-кэтэһэр Олимпиада түһүлгэтигэр кыттар чиэстэннэ. Это было такое большое событие, то, что мы вот представляем нашу республику в таком большом мероприятии. Холбоһуктаах улахан хуорга дойду бары регионуттан талааннаах оҕолору түмпүттэр. Маныаха ыраас куолаһы тэҥэ музыкальнай нотаны үчүгэйдик билэр оҕону сүүмэрдээбиттэр. Ол иһигэр Нерюнгриттэн, Мирнэйтэн, Дьокуускайтан уонна Бүлүүттэн чугдаар чуораанчыктары талбыттар. Сольфеджио диэн теорияны үөрэтэр предметтаахтар. Ол онно нотаны үөрэтэллэр. Хорга эмиэ манна нотанан ыллата сатыыбыт. Настройум кытаанах, онно сылбы ситиэхтээхпин, үчүгэйдик барытын истэн, хайаан болҕомтолоох буолан. Сочитааҕы Олимпиадаҕа оҕолор ханнык ырыаны ыллыыллара чип курдук кистэлэҥ. Онтон ырыаһыт ымыылар төһөнөн далааһыннаах спортивнай түһүлгэ чугаһыыр да, соччонон өссө кичэйэн бэлэмнэнэллэр. Екатерина Мосова, Андрей Рукавишников, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Түмүккэ спорт сонуннарыттан сарсыҥҥаттан Красноярскай куоракка тустууга Ярыгин аатынан Golden Grand Prix саҕаланыа. Манна республика чиэһин уонүс бөҕөс көмүскүүр норуоттар кырдыларнааҕы күрэхтэһиигэ Норвегияттан, Японияттан, Казахстантан, Монголияттан, Америкаттан, Финляндияттан уонна да атын дойдулартан тустуу адьыналара бары түмүстүлэр. Сезону саҕалыыр биир сүрүн спорт түһүлгэтигэр ыйааһыҥҥа киирбит саҥа уларыйыыларга олоҕуруохтара. Онтон бүгүн Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатын тустууктара ыйааһыннаннылар, сарсын көбүөргэ тоҕус киһи тахсара күүтүллэр. Гран-при норуокка аттынарынан Кыраан дойдутааҕы чемпионат кыайыылааҕа Россия сүүмэрдэммит хамаандатыгар киирэн Европа чемпионатыгар туста барыаҕа. Сүрүн сахалыы салоннары билиһиннэрдим. Үтүө киэһэни баҕарабын сарсыҥҥа диэри.